Tirpurawa Tiprajugrok tai bupru silang sinai hino. Ang joto Tiprajugrok no samani jara wan chirok bai tongnai rok no se sao. Tai bupru sinai hino. Chini kwe ekjon Tiprajugrok kisa misa borok tor thangka hinke no. Apru hinke borok chini Tipra sano hinke tai sini gelak. Apru hinke buini do phano se sini sinai. Do akon buini do phano bo hamjak di tai kaijak di. Kunu kok kurui hai phano Bangladesh ni borok no le. Bahai ke chajak bai ba. Norok joto no khna bai khna burchuk Elizabeth Das ni Kokborok. Hinke pai di burchuk Elizabeth Das no tini rose khailai hinke tai kaisa kok norok channel lo subscribe khaijagya khu hinke subscribe khai to ni di tai video no paya sak nai tonglai di do burchuk Elizabeth chini Tipra sarok bono soput khayoi onek kujugo tulangui rikha tabuk hinke wansa chla baise kaijagui risibu burchuk Elizabeth asuk boyos ungui thangka hinke ba bobo kosom blanket nawi rikhata haya ke bosai chung blanket kosom kuri hinke asuk kchang mawo aram nangjagya ungnai bile hinke phaide Elizabeth Das ni recap mungrok kisa nai laigana Auto tune kure hinke pura badar mas ni suirok chirik ma haisi bile tai unklo hinke sabo obo ulok haiki chirigui tongkha Ihin tamono khna thorjagoi asuk ulok haike ma chirik khajani burchuk Elizabeth ni silaile dinchak pujani se kisa khorang khna thokna दिलों का शूटर है मेरा स्कूटर दिलों का शूटर दिलों का शूटर है मेरा स्कूटर दिलों का शूटर मुस्काना है कोई शूटर दिलों का शूटर अरे बस कर भाई और पागल करके पीछे छोड़ दे Devo tongko dolog iko o photo kisa nai laigadi ang hinke wanao tabuk borok mangnui to hamjak lai yui photo rok na laikha hinke hamjak lai kha hinke no tabuk borok kaijak lai nai tai kaijak kha hinke busa rok bo man lai nai hinke busa rok man ke borok ni busa bahai ungna ode kosom tai ode kupur de ungna dol rok no kisa comment khayoi angno sabaila ati haite bo kubang ma chini to phani burui rok wandri to phani chila rok bai tongmani tai kaijak lai mani kubang ma video tai photo rok nungjagui tongo tabuk ni jorao se ahai unglai tongkha hinke future chini Tiprajugrok puini bo songbai tonglai mani tei kaijak mani tebo surunglai khayoi tebo kubang ungui mano atui haike chini Tiprajugrok puini bo songni borok bai tonglai mani tai kaijak mani dakti no muthak man kha hinke hamnai karon ulo belai no problem koton ma ungui mano ang bo khorso boru ko hamjung mang thaga Puila ano sawi khnari kadi nini buru hinke koijona to karon nini video naike joto se bono khibi klangphu Aboni kore tamong ka sejangon baru ko anu kore al ko baru hamsung mang thanga Ate hai borok bo jagani barungui phai hino do ako nono buri bai yaka jagui kilangjak khana hinke bidu barogui le tangui upload khaina nangkhaba bono nawi le tabuk cha achai phai ma hai abu se tabuk ni simi se bono bo buri se yakar kilang khapu nini okok ro khnai tabuk Tripura ni chila tai buri rok ba kabui se thuina nai tongbai khana bo hai chirai khasia no norok tamo hin kisa comment khai sabai kadi nang bay malay ran dekado ani kormoy no ya ba sukado ani khachuyo nai gana mokol fili ya regana khop samotom so khatang kha belai ke ang no regadi ku bagneng ano Brother, what's that? What's that, brother? Tamong bai kha hino tabuk ni chirai rok ba mobile mang kha hinke no hijra hai ke reels nam lai sinai numje mobile bai bidu banogo o mobile bai kisa kaham kam rok bo khaina ne chai toksidi tamono chongguile atu hijra rok hai khele bidu banogui tongkhaba tongari nung hai khele hijra rok se bidu banog bile hinke nungbo cinta mala hai se ungna ke dolok tini di video asuno norok kisa phano video jaja khain ke like tai channel no subscribe khai toni tebo video naina bagai mela thangi chirai rakta mongbai tongkha kisa naigrana
tôi giờ càng có feedback nằm đó